Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího podcastu na včeliště.cz. Dneska tady nejsem jako obvykle sám, jsem tady se senior account manažerkou ve společnosti BusinessWeb.sk Janou Kvasnicovou. Zdravím vás, Jano. Zdravím a já, dobrý. Jana byla tak hodná a udělala si chvíli čas v rámci tohoto podcastu a já jsem chtěl využít tu možnost, že ona vlastně pracuje ve společnosti BusinessWeb.sk i CZ. Ona teda pracuje na té slovenské části, jestli nepletu, ale společnost má i českou mutaci. BusinessWeb pomáhá firmám a projektům vytvořit jednoduše webové stránky nebo e-shopy. A vlastně jak jsem na ně narazil? Já jsem na ně narazil díky jejich blogu, což je dost příznačné pro to dnešní téma, protože dneska se budeme bavit o obsahovém marketingu, takže je super, že vlastně ta první konexe vznikla díky tomu, že už vy blog píšete nebo obsah vytváříte. Možná o tady tom bychom mohli začít. Kde vůbec lidi můžou najít ten blog a proč ho děláte? A jaký s ním máte cíle vůbec? Náš blog môžete nájsť na blog.businessweb.cz alebo pre slovenských klientov na blog.businessweb.sk. Našim cieľom je ponúkať používateľsky prívetivé, funkciami nadúpané a cenovo priateľné riešenie nielen pre začínajúcich podnikateľov. A za tie roky, čo sme na trhu na Slovensku, je to od roku 2003 a v Českej republike od roku 2007, sa nás zákazníci často pýtali v podstate rovnaké otázky. Tie sme sa rozhodli spracovať do sekcie často kladené otázky, ale to nestačilo. A tejto problematike sme sa chceli venovať oveľa viac do hĺbky, ukázať konkrétne príklady, ako to realizujú naši klienti, ich konkurenti a napríklad priniesť aj poznatky z rôznych konferencií alebo workshopov, ktorých sme sa zúčastnili. Našich čitateľov zaujímajú teraz momentálne najviac novinky zo sveta online marketingu a momentálne vedú možnosti, ako pri tvorbe e-shopu alebo webu čo najviac ušetriť, ako prevádzkovať úspešný e-shop alebo ako zvýšiť návštevnosť webu. A teraz momentálne najbližší cieľ je taký, plánujeme spustiť právnu poradňu, nakoľko legislatíva tiež často dokáže podnikateľov nepríjemne prekvapiť a preto je dobré byť určite pripravený. Mm-hmm. Super, takže jestli to chápu dobře, tak ten váš blog je tedy pro vaše zákazníky nebo potenciální zákazníky, který třeba využívají ten váš systém, anebo možná i lidi, kteří se prostě zajímají o internetový marketing a vy jim tady tím chcete pomoct při propagaci a při i třeba řešení legislativních otázek a tak dále. Chápu to dobře? Áno, áno, presne tak. Nielen pre klientov, ale teda aj širšiu verejnosť, ktorá treba s tvorbou webu len začína a chce sa zorientovať v tom svete internetového marketingu. Jasne. To je ten obsahový cíl. Jaký s tím máte biznesový cíl, jestli taky nejaký takový je? Biznisový cieľ ani tak moc teraz momentálne nie, ale určite teraz sme spravili redesign a plánujeme zbierať teda e-mailové adresy tých čitateľov a pravidelne im ponúkať nejaké reporty alebo prípadne nejaké ďalšie doplnkové informácie. Jasne. Dobře, tak jo. Takže vy už máte blog, o ňom sme mluvili. Tu hlavní věc, proč jsem si vás teďkon sem pozval a chtěl bych vyzjistit co nejvíc informací pro ostatní je ten fakt, že vy na business webu vytváříte a spravujete weby pro ostatní projekty nebo firmy. A mě by zajímalo, jak třeba na nějakých ideálně příkladech, ukázkách, tady ty weby, tady ty klienti vaši dělají ten obsahový marketing třeba proto, aby si ostatní mohli na ně podívat a říct si, hele, tady to bychom taky mohli dělat, tady to je zajímavý nápad, takhle se nám to třeba líbí. Takže to by měl být takovýhle cíl. Možná první věc, co si myslíte podle vás, když se díváte na vaše klienty, jak spravují ty stránky nebo jak se s nimi propagují, co je vůbec nejdůležitější v tom obsahovém marketingu?
No, preto všetkým v tej marketingovej stratégii by podnikatelia mali mať jasno ešte pred samotnou tvorbou toho webu, e-shopu. A naši klienti už vedia, že najlepšia je tá propagácia, v rámci ktorej použijú svoje vlastné autorské texty. Či už je to titulná stránka, kategória produktu alebo samotný detail produktu, ale samozrejme aj stránka kontakt. A neoplatí sa kopírovať cudzí obsah dokonca ani v prípade, že klienti využívajú napríklad napojenie na XML od dodávateľa. To je teraz momentálne celkom populárna možnosť, ktorá ušetrí kopec času. Šikovný programátor dokáže napríklad aj v takejto situácii zabezpečiť, aby si ten klient dokázal editovať minimálne názov a popis produktu. Viac informácií tiež o tejto tematike sa môžete dočítať aj na našom blogu o podnikaní na internete. Ak sa klient chce inšpirovať konkurenciou, to samozrejme nie je vôbec náš škodu, ale určite odporúčame čistú hru, ktorú preferuje samotný Google. Z našich klientov sa s unikátnym obsahom veľmi dobre pohrali napríklad Bird Guru alebo Fake Europe. Já jenom dodám k těm příkladům, že my je tam potom do toho videa dodáme, takže když pokud nás jenom neposloucháte, ale i se díváte na video, tak potom se může, pokud se díváte, tak byste měli vidět ty příklady a do budoucna to tak bude. A pokud byste chtěli vědět, o čem se bavíme, tak se můžete podívat na včeliště.cz/blog, najít si tady ten podcast a potom na tom videu uvidíte vždycky ty příklady. Tak to jenom na okraj organizačně. Můžu se vás zeptat, proč jste vybrala tady ty dva příklady? Jsou v něčem speciální nebo proč zrovna tady ty dva? Tieto dva, chcela som vybrať najprv viac takých českých referencií, ale podarilo sa mi vybrať aj jednu slovenskú, aj českú, takže som to tak nejak zladila zlatou strednou cestou. Tá prvá, tí Bradáči, BirdGuru.sk, to je naozaj unikátny projekt, kde je dôkaz toho, že aj keď klient nemá veľmi času, dá sa vytvoriť krásny e-shop s naozaj unikátnymi popiskami. Keď si to len prebehnete, tak nájdete tam kopec zaujímavých vecí, ktoré by som si napríklad aj ja ako nebradáč objednala. A ten druhý, fakeeurope.com, je tiež zaujímavý tým, že proste vzbudzuje v tých potenciálnych zákazníčkach ten dojem, áno, ja to chcem, ja tie leginy chcem, ja ich musím mať. Jasně. Dobře, tak jo, tak to jsou tady ty příklady dva byly e-shopy. To znamená, možná bych se zeptal, co je teda základem úspěchu e-shopu, když teda chce pracovat nebo mít dobrý obsah. Je to v těch textech, v popiscích produktu, nebo je to ještě něco dalšího? Určite je to momentálne mobilná responzívna šablóna webu. Bez toho, aby tie texty a obrázky boli prehliadateľné na mobilných zariadeniach, sa dnes nepohnete ďalej s e-shopom. Nikto vám nebude nakupovať na e-shope, kde sú minimalistické obrázočky, ktoré absolútne sa nedajú zväčšiť. Vy tak nevidíte detail produktu, neviete si to tak ohmatať. Lebo hlavnou úlohou obrázkov je nahradiť to zmyslové vnímanie, ktoré máme možnosť zažiť v rámci offline nákupu. Možno si ten produkt ohmatať, vyskúšať si ho, alebo ho ovoňať, a rovno ochutnať, tak to práve dokážeme my nasimulovať tými skvelými textami a v neposlednej rade aj tými produktovými obrázkami. Na to je ideálna napríklad produktová fotogaléria. Tu naši klienti veľmi často využívajú v rámci takých montážnych návodov alebo skrátených tutoriálov, napríklad ako klientka hojdavak.cz. V jej prípade je to 10 jednoduchých obrázkov, ktoré nafotila pri tom, čo skladala tú kolísku, ktorú ponúka. A vlastne step by step tak prevedie nového majiteľa produktu celým procesom inštalácie od A po Z a dokáže tak dosiahnuť oveľa lepší efekt, ako keby len ponúkla nejaký strohý text s odrážkami. Ďalej naši klienti majú treba možnosť v tom redakčnom systéme Flox 3 vkladať do fotogalérie aj video. To veľmi dobre využil klient, ktorý predáva zábavnú pyrotechniku, takže si môžete pozrieť pred tou kúpou samotného produktu, ako bude ten efekt vyzerať. A vhodné je ošetriť tie vaše produktové fotografie a na tento účel vám veľmi dobre poslúži napríklad logo vo formáte transparentné PNG, ako napríklad u nášho klienta Auto.tn.sk. Dobře, takže zase abych to trošku shrnul, tak
Vy jste teda zmiňovala videa u pyrorůžička.cz, což já se na to můžeme společně podívat, nebo díváme se na to a já tam třeba vidím, nebo přijde mi to jako super nápad, že když si kupuju pyrotechniku, tak jako i vidím ten výsledek. Musím říct, že jsem to moc nikde neviděl a to jsem už několikrát pyrotechniku kupoval pro... dvakrát na oslavu narozenin, takže to je určitě zajímavý tip. Ošetřit fotografii vodoznakem, to se dělá nějak automaticky, nebo jak to funguje třeba u vás? V tom našem redakčním systému je to jednoduché, stačí ten vodoznak nahrať do sekcie designovej a vlastně se aplikuje na všetky fotografie produktové v tom e-shope. Jo, OK, takže tady to pokud používáte nějaký svůj systém, tak si ověřte, jestli tady to umí, případně Business Web tady to zvládá. A poslední ten tip byl ten step by step fotonávod, což funguje určitě skvěle, tady to je taky dobrý tip. Dobře. Možná další téma, jak z vaší zkušenosti tedy přijít s něčím, co bude lidi zajímat, s nějakým atraktivním obsahem. Hodně se o tom diskutuje a nejenom e-shopy, ale jakýkoliv projekt na internetu, když k nám přijde, tak často říká, že vlastně by chtěli dělat ten obsah, ale neví moc, o čem by to mělo být, jestli to bude dostatečně zajímavý, jestli se do toho vůbec mají pustit. Tak co byste jim na tady to odpověděla? V prvom rade, pokiaľ chcú mať používateľsky prívetivý a atraktívny obsah, tak by mali poznať svoje cieľové publikum. Jeho životný štýl, jazyk samotných zákazníkov, ich záujmy, problémy, ktoré ich trápia v rámci toho nákupného procesu, teda nielen počas objednávky, ale aj pred ňou a po nej. A samozrejme aj kľúčové pojmy, ktoré tí samotní zákazníci vyhľadávajú. Preto je dôležité, aby sa ľudia, respektíve majitelia e-shopov a webov, naučili premýšľať ako ich cieľoví zákazníci. Dá sa to jednoducho, stačí si položiť napríklad zo pár jednoduchých otázok, typu, aký obsah by mňa ako návštevníka, respektíve zákazníka na webe upútal, alebo či budem preferovať nejaký textovú informáciu, alebo praktickú ukážku, video, alebo obrázok. OK. A kdybyste měla doporučit nad rámec tady toho třeba nějaký nástroj, který by to nám tady tím mohl pomoct, protože my si třeba můžeme vzpomenout na to, co by zajímalo nás jako zákazníka na pár věcí, ale možná nás úplně všechno nenapadne, tak co třeba používáte vy, nebo co doporučujete svým klientům případně? Našim klientům určitě doporučujeme Google AdWords, AdWords Planner, alebo návrh klíčových slov od Seznamu. To sú také dva najzákladnejšie nástroje, ktoré sú zdarma a poskytujú celkom dobrý report, z ktorého sa dá odraziť. A dôležité je tiež uvedomiť si, že či už tvoríte newsletter alebo píšete článok na blog, vždy by ste mali mať na pamäti, že čitatelia, návštevníci webu alebo samotní zákazníci ten text len skenujú. Preto odborníci doporučujú, aby sa po každých zhruba 75 až 100 slovách vkladali obrázky. Veľmi dobre to vie aj náš klient, napríklad TV.cz, ktorý predáva čaj alebo kávu. Mm-hmm. Jasne. Dobře, tady to pravidlo 75 až 100 slov, máte to nějak ověřeno, nebo to je spíš z doslechu? Skôr z doslechu a tiež copywriterky, s ktorými spolupracujeme, tiež toto pravidlo nám prizvukovali, že týmto spôsobom by sme sa mali uberať, aby ten text bol čo najjednoduchší a čo najlepšie sa teda skenoval, respektíve čítal. Dobře, tak jo. Já, nebo nejenom já, u nás na včelišti spolupracujeme s jedním klientem, kterýho vy možná za chvilku představíte. Má totiž web u vás na business webu a on řeší jednu věc a možná můžete říct, jakým způsobem vy byste doporučovali nebo byste doporučili při tvorbě webu tady to vyřešit. A to sice jak třeba jako obchod, ale nebo nemusí to být jenom internetový obchod, může to být jakákoliv firma na internetu, tak jak pomocí obsahu může firma obhájit svoje vyšší ceny, nebo jak je nabídnout, jak díky tomu textu nebo jinému obsahu vysvětlit lidem třeba, že na jejich stránkách
se vyplatí nakoupit nebo objednat si služby přesto, že třeba je dražší než konkurence. Jeden z hlavných benefitov obsahového marketingu je práve možnosť argumentácie výhod tej vyššej ceny. Teda vôbec nie je nutné predávať po cenu, aby ste porazili konkurenciu. Stačí len poznať svoje výhody, ktoré produkt alebo služba s vyššou cenou ponúkajú. Tie môžete potom prezentovať napríklad textom, grafikou, detaile samotného produktu, služby, fotografiami, videom alebo referenciami spokojných zákazníkov. A ten klient, ktorého ste spomínali, kompresory vzduchotechnika.cz, je práve jedným z tých, ktorý potrebuje nejakým spôsobom túto vyššiu cenu svojich produktov prezentovať ako benefit a presne vie, ktoré sú jeho výhody. Je to predĺžená záruka, napríklad k prvej výmene získava zákazník olej zdarma, ponúka náhradné diely zadarmo, alebo navyše dokáže samozrejme skvele poradiť nerozhodnému zákazníkovi. Predsa len kúpa kompresoru, to nie je ako nákup v supermarkete, kde presne viete, čo, na čo slúžia, kde to nájdete. A túto problematiku ako prostredníctvom obsahového marketingu, čo najlepšie argumentovať vyššiu cenu, rozoberáme podrobnejšie tiež na našom blogu o podnikaní na internete. Uvádzame tam príklad o kúpe detského odrážadla. Dobře, takže tak tady ten odkaz potom dáme pod podcast, aby se když tak mohli na něj lidi kliknout. Já se ještě vrátím k tomu webu Kompresor vzduchotechnika. Rozumím teda tomu, jakým způsobem si obhájit vyšší cenu. A teďkon, jak to třeba udělal konkrétně tady ten projekt, kdybyste měla to teda říct na nějakých konkrétních prvcích nebo částech toho obsahu? Pridal na ten web v rámci redesignu teraz veľký banner, ktorý hneď na titulke upozorní, aha, tak toto sú jeho výhody. Ponúka mi tiež dopravu zdarma, napríklad ak nakúpim nad 10 000 korún, taktiež zákazník zo Slovenska môže nakúpiť napríklad bez DPH-čky, má tam online platobnú bránu a podobne. Takže hneď to udrie v rámci toho banneru zákazníkovi, respektíve návštevníkovi do očí, že aha, tak je. Dobře, tak jo, takže to byl ten, takže to jste měla na mysli tady ten úvodní banner, OK. Dobře, tak jo, dejme tomu, že tedy vytvoříme nějaký zajímavý obsah, třeba použijeme nástroj pro analýzu klíčových slov, aby jsme našli něco zajímavého, nebo zjistíme, na co se lidi často ptají, třeba zákaznické podpory a tak. No a teď dejme tomu, že to je článek, umístíme ho na naše stránky, náš blog například. A teď by mě zajímalo, jestli můžete buď ukázat na zase nějakých příkladech, což je podle mě super, protože si to lidi můžou dobře představit, podívat se na to, anebo i obecně, jak propagují tady třeba vaši klienti svůj obsah, nebo jak by to měli dělat a kdo třeba je takovým příkladem toho, který to dělá správně. Naši klienti svoj obsah samozrejme prezentujú vo vyhľadávačoch tovaru, ale to je taký všeobecnejší len nejaký obsah, popis, čo predávajú. A následne, ak sa jedná o e-shopy, tak samozrejme porovnávače tovaru, Heureka zboží, na Slovensku napríklad Pricemania.sk a v neposlednom rade na sociálnych sieťach. A niektorí z našich klientov však prevádzkujú napríklad aj odborné blogy, a buď priamo cez náš systém, alebo napríklad na WordPresse, a SK. Preto si myslíme, že polemika o význame aj registrácie do vyhľadávačov nie je na mieste, pretože sme presvedčení o tom, že svoj význam určite má, len je dobré vedieť, do ktorých z tých vyhľadávačov sa registrovať. Preto našim klientom ponúkame aj zoznam tých osvedčených vyhľadávačov plus aj porovnávačov tovaru. A Google ani Seznam sa o novom webe nedozvedia len tak náhodou. Administrátori musí dať nejakým spôsobom nejaký pokyn, že aha, tak tu máš môj nový web, zaindexuj mi ho. A dá sa to jednoducho kliknutím na jeden z následovných odkazov, či už pre Seznam alebo pre Google. A v neposlednej rade je dobré myslieť na tie sociálne siete. Naši klienti preferujú najmä Facebook, Twitter, vlastný YouTube kanál alebo Instagram. A práve tie sociálne siete sú skvelým kanálom pre distribúciu zaujímavého, prínosného alebo vtipného obsahu. Na sociálnych sieťach
Dělají teda najmä lifestyleový obsah, jako naša klientka Trendy eShop.sk. Tento lifestyleový obsah by mal vyjadrovat životní styl vašich zákazníků, alebo potom vtipný obsah, na ten jsme vsadili například aj my. A zasmiať sa vedia určite zákazníci všetkých odvetví podnikania, takže tu nie sú žiadne výhovorky. Napríklad ako tí BirdGuru.sk, tí majú veľmi dobrý vtipný obsah. Alebo potom vzdelávací obsah, ten tiež nie je na škodu. Sem patria napríklad fotky klientky Hojdavak.sk, alebo samozrejme medzi vzdelávací obsah zaraďujeme články z blogu, alebo prezentáciu tých benefitov, ktoré vaše produkty ponúkajú. Dobře, když se ještě vrátím k těm vyhledávačům, napadla mě jedna věc. Mluvím s váma, vy jste, nebo zajímáte se hlavně o slovenský trh, že jo, asi řešíte hodně slovenské klienty, je to tak? Aj českých. Aj českých, máme, OK. Máme zvlášť návodu pre slovenských a pre českých klientů. Takže okay. Mapujeme oba tyto trhy. Ta věc, co mě právě napadla, když jste o vyhledávačích vyprávěla, je, jestli vás vůbec něco napadá, jestli je propagace obsahu rozdílná třeba na Slovensku a v Česku, jestli se to nějak liší, a to nejenom třeba použitým médiem, jakože by třeba jste měli speciální sociální síť, což asi nemáte, ale třeba i tím způsobem, jak tu propagaci potom realizovat. Napadá vás něco takového? Ak by som to mala brať z nášho pohľadu, tak napríklad na českých klientov lepšie účinkuje, pokiaľ preferujeme ako benefit nízku cenu, respektíve žiadnu cenu. Teraz máme nový balíček, v rámci ktorého si môžu vytvoriť web stránku alebo e-shop zdarma. A práve tak sme sa snažili upraviť aj to reklamné posolstvo, že naozaj niečo môžete mať zdarma a môžete to mať stále. Ale slovenskí klienti tí viac preferujú také benefity, akože ušetrí vám to čas, alebo pomôže vám to zvýšiť počet objednávok alebo priviesť nových klientov. Na Slovensku je trošku iná tá cieľová skupina, má iné priority ako v Čechách. OK, takže vy ste rozpoznali to, že ty zákazníci se trošku odlišujú a prezentujete ty služby iným spôsobom. Ja som spíš měl na mysli, teda to je taky, to je velice dôležitý, ja som teda měl tu otázkou spíš na mysli, jestli ty kanály pro propagaci se liší. Ale nevím, jestli vůbec jde něco takového vypíchnout. Proto jsem se na to chtěl zeptat. To ani tak momentálně neriešime. Máme všetky sociální sítě, které máme na Slovensku, tak na těch istých vystupujeme aj pre Českou republiku. Nemáme to nějak zmapované, čo by viac fungovalo. Vždy je ten feedback na tom Slovensku lepší ako v tých Čechách a tam to väčšinou, keď tak podporíme napríklad na Facebooku nejakým boostovaním toho konkrétneho postu. Dobře, tak jo, super, tak já doufám, pokud teda lidi, kteří se dívají na video, tak můžou vidět ukázky toho, o čem se bavíme. Ostatní si případně to, co vás zaujalo, tak si to můžete najít potom třeba zpětně, pokud jenom nás posloucháte. My se blížíme k závěru. Já jsem se ještě chtěl zeptat na jednu věc. V tréninku obsahového marketingu, do kterého taky máte přístup, mluvím o tom, jak si na začátku vytvořit obsahovou strategii, jak vlastně přistupovat k rozplánování, než vůbec začneme něco psát nebo publikovat nebo propagovat. Je tam uvedeno spousta věcí, kdy je důležité, co si připravit a kdo by s čím by jako naopak neměl ztrácet člověk čas při vytváření obsahové strategie. Možná se zeptám vás, co si vy myslíte, že je důležité si na začátku připravit pro to, aby člověk mohl začít dělat obsahový marketing. Co by v rámci té obsahové strategie mělo být? Ja len potvrdím, že v tom vašom tréningu obsahového marketingu sa tejto problematike venujete naozaj precízne a podrobne. A je skvelé, že ste ho pripravili tak, že sa v ňom nájdú nielen začínajúci podnikatelia, ale aj skúsení profíci alebo napríklad študenti marketingu. A teraz teda k tej praxi. Napríklad v marketingových stratégiách našich klientov dominujú predovšetkým blogy. Možné riešenia problémov, ktoré zákazníkov trápia počas toho nákupného cyklu, ako som spomínala, a ponúkajú im tie vhodné
alternatívy, teda svoje produkty, služby. Jedným z najnavštevovanejších blogov prevádzkovaných priamo v rámci e-shopu je blog našej klientky, prvej slovenskej jumping inštruktorky Vierky Gimeckej na Wiki.sk. A tá dosahuje obrovskú návštevnosť aj napriek tomu, že napríklad nebloguje pravidelne, čo je také zaužívané pravidlo, že pravidelne treba tým návštevníkom ponúkať hodnotný obsah. A preto odporúčame vybrať si vždy taký redakčný systém, ktorý podporuje blogovanie aj priamo v rámci toho webu alebo e-shopu. Nie je to zložité, stačí k tomu jednoduchý blog novinky, ktoré náš systém napríklad obsahuje. A ďalej u našich klientov je nevyhnutnou súčasťou obsahového marketingu napríklad posielanie newsletterov, rôzne zľavy, bonusy, darčeky k objednávkam. To sú ďalšie skvelé marketingové kroky, kedy vaši zákazníci určite už ocenia, že len pre nich pripravujete špeciálne akcie, k objednávke im pribalíte napríklad do vzorku novej vône, ich obľúbenej značky a podobne. Ak niekto nevie, akým spôsobom by namotivoval napríklad k odberu noviniek e-mailom, môže sa inšpirovať našim klientom Planeta Mody.sk, ktorému stačí úplne jednoduchý text v petičke webu o tom, že najlepšie ponuky chodia len newsletterom. Toto posolstvo je krátke, stručné, výstižné a hlavne funguje. A v rámci newsletterovej kampane je skvelé odprezentovať napríklad novú kolekciu. Či už je to nejaká nová kolekcia plaviek, keď bola letná sezóna, alebo teraz sa chystajú teda letné výpredaje, alebo prípadne už príprava na vianočnú sezónu. A ďalšou z veľmi efektívnych možností prezentácie je napríklad testovanie produktov a videozáznam z testovania. Toto málo ktorý e-shop realizuje, v tejto forme sa veľmi veľa e-shopárov nevenuje a pritom je to nenáročné, v podstate nepotrebujete ani žiadne profesionálne vybavenie a dokonca sa to môže stať jednou z vašich konkurenčných výhod. Veľmi dobre si toho vedomí napríklad náš klient Riboflex.sk, ktorý svoje videá prezentuje priamo na stránke a následne potom aj na svojom YouTube kanáli. Videá na vlastnom YouTube-ovom kanáli sa dajú využiť aj v rámci napríklad tutoriál videí, ako správne narábať s vašimi produktami. Príkladom môže byť aj klientkin e-shop Kengurka.sk. Veľmi veľa klientov máme tiež takých, ktorí predávajú nejaké unikátne kreatívne výrobky alebo rôzne handmade produkty a tí veľmi dobre distribuujú svoj obsah na súvisiacich portáloch, ako sú napríklad Flair.cz alebo na Slovensku Saše.sk. Týmto spôsobom predáva veľmi dobre aj klientka Hojdavak.cz. A takým posledným artiklom, ktorý by mal byť súčasťou marketingovej stratégie, je určite propagácia na tých sociálnych sieťach, ale nedržala by som sa striktne len toho Facebooku. Napríklad naša klientka Trendy eShop.sk skúsila nájsť svoje nové zákazníčky na Instagrame a veľmi dobre sa jej to darí, pretože momentálne sa blíži k hranici 6000 sledovateliek, takže to je, myslím si, celkom pekné číslo. Mhm. To zní hodně zajímavě. Já to jenom teda, protože toho bylo víc, teď jste načala asi tak 10 témat, který bychom ještě mohli rozebírat dalších jako každých tak půl hodiny. Ale jenom tak, abych to teda shrnul. Tak zmiňovala jste, jestli se nepletu, již tak mě doplňte. Blog. Blog jste zmiňovala, potom newslettery, což ano. Je další součást toho obsahového mixu, který klienti vaši používají. Potom je to... No, potom je to... Video? Potom jsou to ty videa, jasně. Mm-hmm. A potom jsi zmínila zajímavý tip na prodej handmade výrobků. Já znám Flair.cz, jak se to jmenuje na Slovensku ještě jednou? Ta alternativa. Saše.sk, ten je velmi populární, to je taky líder. Mm-hmm. OK. A potom sociální sítě, nejenom Facebook. Dobře, tak jo, tak to je hodně věcí, který by je potřeba zapojit. Ještě se vás zeptám, možná pro někoho, kdo tady to poslouchá, tak si může říkat, tak to je strašně moc věcí, to nemůžu jako zvládnout, tak třeba nezačne vůbec s ničím. Myslíte si, že má smysl začít s jednou věcí nebo s pár, nebo že je potřeba počkat na všechno dohromady a potom začít se vším, aby to mělo teda efekt. Co si o to myslíte?
No, tak určitě by som začínala nejakými menšími krokmi, skúsiť si načrtnúť nejaké textíky. Možno, ak má niekto možnosť, tak momentálne môže si objednať napríklad služby profesionálnych copywriterov. Nie je to nejaká veľmi drahá služba. Využívame to napríklad aj my a efekt to má obrovský. OK, takže začít klidně s něčím malým a postupně to přidávat, jak se to bude zvládat. Dobře, tak jo, já myslím, že to je rozumná rada. Já bych doporučil určitě ten samý princip. Super, tak jo. Těch věcí, které jsme jako nakousli hodně, možná, protože už není moc času, řekl bych, nebo dal bych vám prostor na to, co teda byste ještě doporučila dalšího dělat, nebo kdybyste to měla shrnout nějak, jakým způsobem ten obsahový marketing, jak se k němu postavit, je něco třeba ještě, na co jsme zapomněli, nebo co je takový jako nejdůležitější? Ja by som určite doporučila len nech si majiteľia web stránok a e-shopov veria. Určite to dokážu aj bez toho, aby mali nejaké marketingové vzdelanie a možno aj keď majú pocit, že ten content marketing je nejaká španielská dedina, je toho strašne veľa, vedia sa v tom zorientovať určite aj vďaka vášmu školeniu obsahového marketingu. A super je, že efekt toho obsahového marketingu je trvalý. Na rozdiel od nejakej PPC kampane, ktorá je limitovaná jednak časovo a samozrejme aj finančne. A v podstate to ovocie obsahového marketingu sa ukáže už za relatívne krátky čas. Takže určite to má zmysel si to minimálne otestovať. Super, tak jo. Já jsem rád, že to říkáte vy, protože když to pořád říkám jenom já, tak to nezní tak dobře, protože tím jenom, že to opakuje jeden člověk, tak to není tak silný, ale když mi to potvrzují lidi, se kterými se bavím a i často v rámci tady těch podcastů, tak si myslím, že to hnedka dá nový ty věci nový rozměr. Super, na závěr, kde se o vás teda můžou lidi dozvědět? Jsou to určitě stránky businessweb.cz nebo SK, jsou ještě nějaké další místa, kde se prezentujete, nebo kde je nějaký váš obsah? Presne tak, na týchto stránkach môžete nájsť zoznam aj sociálnych sietí, je tam link aj na náš blog alebo YouTube kanál, ale veľmi radi podporíme rôzne konferencie alebo nejaké eventy. Naposledy sme boli napríklad partnerom eShop Summitu 2016 alebo eShop Weekendu 2016. Teraz momentálne na Slovensku sa bude konať TEDx v Trenčíne, takže tam budeme taktiež. A tak. Jo, já myslím, že toho je dost, už jenom tím, že z businessweb.cz nebo SK se dostanete na sociální sítě a blog, což je spousta dalších zdrojů, které můžete sledovat. Tak jo, super. Já jsem už zmínil nebo v průběhu, nevím, jestli to bylo na začátku, už se nepamatuju, nicméně, vy jste členkou tréninku obsahového marketingu, který nabízíme na včelišti.cz. Já se chci zeptat, jak se vám ten trénink líbí a kdybyste měla vypíchnout jednu věc v tom tréninku, protože asi nemá smysl mluvit jako o všem, co tam je, je to dost obsáhlý, ale kdybyste měla vypíchnout jednu věc, co si myslíte, jako že je největší nějaký přínos nebo zajímavost, tak co by to bylo? Podľa mňa je ten váš tréning obsahového marketingu skvelou, absolútne nevyhnutnou počiatočnou investíciou, ktorá, ako som spomínala, rýchlo dokáže priniesť svoje ovocie v podobe nových a spokojných zákazníkov. A okrem teoretických informácií ponúka aj praktickú časť, napríklad pracovné listy, ukážkové dokumenty, ktoré sú skvelým odrazovým mostíkom. A verím, že všetci účastníci kurzu sa k ním radi vrátia napríklad aj v budúcnosti, ako aj ja. A keby som mala vypichnúť jeden z najväčších benefitov, tak podľa mňa je to určite možnosť konzultácií priamo s vami. Sice ste ten tréning koncipovali veľmi podrobne a naozaj jednoducho, aby sa v ňom rýchlo a ľahko zorientovali aj nováčikovia, ale toto je jasný ukazovateľ, že vám nejde len o počet predaných kurzov, ale práve o samotných účastníkov kurzu a ich individuálne potreby. Ja sama som už absolvovala zo pár online kurzov, ale v žiadnom z nich nebola možnosť kontaktovať práve hlavu projektu, maximálne tak nejaké interné diskusné fórum alebo uzavretá Facebooková skupina. Takže
Aj pre toto by som určite doporučila váš kurz obsahového marketingu a prajem vám veľa spokojných absolventov a verím, že práve vďaka vášmu tréningu sa úroveň českých a slovenských e-shopov pohne o obrovský kusisko dopredu. Díky moc za tady slova. Já doufám, že to nebudou jenom e-shopy, že to budou i další jiný weby, ale chápu, že vy se hodně zaměřujete na e-shopy, je to tak, na business ano. webu. Takže ano. To, že z tady toho pohledu určitě to platí pro vás, především e-shopy. Já jsem jenom chtěl říct, že vzpomněl jsem si na takovou příhodu, že totiž my těch tréninků na včerejště máme víc. A v podstatě ten princip je podobný, že tam je vždycky nějaká část vzdělávání lekcí, potom má možnost člověk konzultovat cokoliv potřebuje po celou dobu, kdy je členem. A já vždycky na začátku těm členům volám, to nikde jako není inzerováno, to je takový jako bonus, který že se ozvu. A ty lidi jsou hrozně překvapený, jako hele, já jsem si koupil online trénink a teďko mi někdo zavolal a můžeme řešit nějaký můj problém. Často se buď podíváme na něco, co v tom tréninku není jasný, nebo už rovnou, že oni to zkoušeli aplikovat a teďko co s tím. A musím teda přiznat, že tady to je jako silný moment, kdy i mě to hodně, hodně dodá na jistotě, že ten trénink opravdu něco přináší, protože vidím, že ty lidi aplikují věci a mají možnost ty zpětné vazby. Takže jo, to je věc, která se líbí docela dost lidem. Výborně. Tak děkuju vám, Jano, za všechny ty informace. Já jenom zopakuju, protože jsme tady řekli hodně příkladů, hodně i odkazů, třeba na různý články. Všechny budou k dispozici na našich stránkách včeliště.cz/blog pod tady tím podcastem. Takže si to tam můžete najít, nebo případně tam uvidíte i videoverzi, pokud byste chtěli ty příklady vidět v praxi, až vám je budu ukazovat. Myslím si, že jsme probrali od všeho trošku. Na konci jsme začali, nebo mám takový dojem, že jak jsme řekli to, co by všechno mělo být v té obsahové strategii, tak jsme tím nakousli jako další možný pokračování, takže uvidíme třeba do budoucna, dokončíme tady ty informace v nějaký další části. Nicméně pro dnešek už to je opravdu všechno. Já vám chci moc poděkovat za ten váš čas a informace, který jste vyzdílela s ostatníma, takže díky moc. Nic za čo, já děkujem. A mějte se moc pěkně a i vy, diváci, mějte se krásně a zase se brzo uslyšíme u dalšího podcastu, kde zase rozebereme nějakou další část internetového marketingu. Tak jo, Janu, děkuju vám a vy, co nás posloucháte, mějte se hezky. Mějte se.